Nuad da dagiti emergency situation ken didigra, isuda iti maysa ka dagiti umuna pagkamangan. Gapu iti abilidad da, sumagmamanumet na biyag tinaisalakan. Ngem sakbay anaadaan da iti life-saving skills, dinalanan da tinarway ken naririgat at training. Iti ili ti pasukin numan narwayan digiti kapadasan ti rescue team da, agtultulilat ta iti panang paiget da kadagiti abilidad da. Pinartisiparan digiti kameng iti Philippine Army, Philippine Marines, Philippine Coast Guard, Bureau of Fire Protection ken pasukin Disaster Risk Reduction and Management Office iti kalepas a mountain and rescue when no MOSAR ken water and rescue when no WASAR training. As a part of our commitment in the local government unit to constantly train and hone the skills of our responders for us to be able to respond better, faster, and more efficient. Yes. The local government unit of Pasukin, sir, in the previous years has offered this course for responders within the area. So, inisponsoran ng LGU Pasukin with the initiative of the Honorable Mayor, Robert De Aguinaldo. So, ang ginagawa na lang namin every year is to enhance, is to refresh what has transpired during these past trainings. Iti kadami iti kabaybayan iti Barangay Davila, kalepas laeng iti panag-training da iti rubber boat operation. Malaksid iti mountain search and rescue training, patsyendaan asken nga agtultuloy iti panang paigat da iti abilidad da nga ag-rescue kada iti kadandanuman, kang runaan nata iti ili ti pasukin iti addaan iti sumagmamano a coastal barangay, ken mapaspasaran pa iti panaglaylayos na no adda iti napipigsa a bagyo amang itonda iti napaot a panagtudtudo na. Pinagyamanan met ti DRRM Committee Chairman dagiti inpaay ti gobyerno probinsyal a life vest. Dakkel iti itulong da dagito iti WASAR ken adadda nga agserbidan tupay kaditi sumarsaro nga operasyon da. This is the first time that we will deploy this life vest. Thank you po the provincial government of Ilocos Norte. They are in very good shape and top quality in testing the amin po itay. And looking forward po ada dun to pa iti sumangbay iti area tayo so as not to issue to the responders but also in the general populace, especially those areas na prone to flooding, sir, and the seaside. Para met kaditi umili nga awan iti kapadasan na iti anyaman na klase ti rescue training, dakkel latta iti maitulong da no adda iti didigra babaen iti panakikooperar da. Numan kadayon as sidadaan na tumulong ti rescue team ken dagiti allied units da at addaan na baligi dagiti operasyon da no kanayon met a nakasagana dagiti umili ken suruten da dagiti mandato. These responders, likodan tayo diyan. They risk their lives for you. They train. They dislocate their lives with their families. Ano panahon natin pamilya. So we can prepare for calamities and disasters. So di kita po dumdumngeg. No adda po iti warnings and no adda po iti mandaten, especially sir yung mga areas na prone sa flooding. Amoy apo if hantay i-instill iti panunod tayo iti makukunang preparedness mas maigatan tayo. Mark Magdirila, Balitang Solid North.